RCA ta cumpli 90 aña di existencia. Dus desde 90 aña, danki na antepasado, nos a crea un bon fundeshi. Awe nos ta celebra nos 90 lustro. Nos a cuminsa aki dia cu nos a bay cabi bay misa pa tuma bendicion pa nos proximo 90 aña. Y awor nos a bin club, pa bin club pa haci un brindis chikito, cu palabra di minister y nos tambe asina celebra, cuminsa e celebracion di un aña di eigenlijk celebracion. Nos tambe tin diferente actividad durante e aña, pa eigenlijk pa celebra nos 90 aña. Cuanto participante tin awe presente? Awe, mi no sa, pero nos tin mas cu 250 miembro, dus mucha, di U5 te cu hoofdklas. Ja, nos ta un club cu ta para ta famoso pa eigenlijk crea nos mes talento nan. Y esey tambe nos ta enfoca riba dje, anto pa asina esta cu bin pa nos crea nan pa bira un talento pa futuro di nos futbol na Aruba. Jeff, su ultimo palabra, no? Wel, cu mi kier desea, eigenlijk gradici tur voluntario, miembro nan, fanatico nan tricolor, bar di Solito, tur esnan cu a contribui di un manera of otro den pasado of awor na RCA. Hopi hopi danki di curason. Mi kier sin tur voluntario y vrijwilligerswerk di nos tur, e club no ta nos ta y awor ta djis pa nos bay sigui continua e trabou y pa eleva e club asina bay pa otro 90 aña. Nos ta aki pa e celebracion di 90 aña di RCA. Como cu ta un club mas grandi aki na Aruba. Si bo e historia, 90 aña ta hopi. AVB mes, apenas 2 aña pasa mes, a cumpli 90 aña. Y no solamente 90 aña di existencia, pero 90 aña cu hopi historia pa conta, hopi exito, hopi persona nan renombra cu forma parti di e organisacion te dia djawe, hopi persona renombra ta formando parti di e organisacion. Dus nos ta aki pa un celebracion, sigur un ambiente hopi ameno, hopi agradabel. Contento mira hopi cara cu mi conoce, cu basta tempo sin wak, bin hunto. Asina ta e forsa di RCA tambe, cu nan ta un organisacion cu tin hopi trayectoria di generacion pa generacion, cu ta forma parti di e organisacion, cu ta yuda, unda bo tin welo, tata, yiu, tur ta sigui yuda e organisacion. Esey ta locual mi a pone enfasis tambe na momento cu mi a hiba palabra, cu e forsa di RCA ta e union cu tin, e sentimento di forma un famia y yuda e organisacion. Esey ta e forsa cu RCA tin y nan ta bayendo 90 aña caba y mi ta sigur cu nan tin hopi aña mas pa bay. Prome nos a bay misa, despues nos a bin cu auto, un par hende no a bin, pero nos ta falta hopi hende den nos team. Si bo e lugar full decora, red carpet, nan tin tur trofeo nan di tur aña nan y portret nan riba muraya. Pa ki team bo ta hunga? Pa RCA, o 3 1 Oro, mi coach ta Derek. Ta esey. Ultimo palabra, no? RCA pa bida. Si bo tin otro team, bin RCA.